Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik seri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke bab yang ke-7 pada video yang lalu. Jadi untuk video pada kali ini kita akan masuk ke bab yang terakhir dalam episode yang kedua. Dan episode yang kedua ini adalah bertajuk detik berdetik, dan topik yang kita bahaskan di sini adalah disiplin masa, cara-cara untuk menggunakan masa lebih efisien. Jadi untuk di video pada kali ini kita akan membahaskan bab yang terakhir di episode kedua ini, yaitu bab yang ke-8 yang bertajuk berganding bahu dan berkawan baik. Jadi bagaimanakah ceritanya dalam bab 8 ini ataupun bab yang terakhir di dalam episode kedua ini? Adakah dia akan berakhir dengan bad ending ataupun happy ending? Jom kita tengok sama-sama. Jadi di sini kita akan masuk ke bab yang ke-8 yang bertajuk berganding bahu dan berkawan baik. Jadi di sini kita akan tengok di asrama putra-putra nih, semua putra-putra nih telah masuk ke dalam bilik si Leon kerana Leon demam. Dan kita tengok di sini Alex di sini pegang dahinya Leon dan berkata, "Mesti sebab hujan semalam." Kata Alex lagi, "Putra Leon dah demam." Kata Felix, "Dah berkali-kali saya kejutkan, tak ada reaksi langsung." Jadi kalau kita tengok balik di video yang sebelum ini, dorang kan sudah putra-putra lain ni lepak di Sunbucks Coffee, kecuali si Leon ni pergi berkebun di tengah-tengah hujan. Jadi sebab itulah dia ni demam. Jadi kita tengok lagi, kata Felix lagi, "Mesti dia sakit teruk." Kata Javin, "Ini semua salah saya. Kalaulah saya tak beri dia nota tu, Leon tak akan jatuh sakit. Sayalah penyebabnya," kata Javin sambil menangis. Baru kata Carlos, "Jangan salahkan diri sendiri, Javin. Gaya hidup Afrika Selatan memang begitu. Awak cuma jujur. Gaya hidup kampung begitu sesuailah dengan orang yang hidup di negara kekurangan makanan seperti Afrika." Si Carlos ni memang betul-betul cari masalah. Bikin sedih lagi si Javin. Baru kata Albert, "Boleh tak awak jangan kecilkan hati putra Javin lagi? Lagilah dia salahkan diri." Kata Albert lagi, "Mujurlah putra Javin ni kuat semangat. Kalau saya sanggup mati dulu sebelum tengok rakyat negara sendiri menderita." Baru kata Carlos, "Albert, cukuplah tu." Kata Carlos lagi, "Javin banyak lalui ujian menyakitkan kebelakangan ni. Risau dia tak boleh tahan," kata Carlos dalam hatinya. Baru kata Alex, "Sebenarnya putra Leon seorang yang serius. Dia sangat patuh dengan konsep masa setiap negara. Walaupun dia rasa sukar, dia tetap cuba bersungguh-sungguh memahami gaya hidup orang lain. Sekarang dia sakit sebab terlalu paksa diri." Kalau kita tengok sebelum ini, ikut konsep pertama tuh, konsep masa yang pertama yaitu hari Prancis, hari Sisiel tuh, dia pun perlu ikut dengan caranya, macam mana cara pengurusan masa Sisiel, macam mana dia pergi bersiap secara sekelip mata, macam silap mata kan. Baru tu yang konsep masa yang kedua yaitu Putra Hibino Junta, yang Hibino Junta ni menggunakan perkataan bunuh masa kan. Dia pun sedaya upaya untuk ikut juga macam mana cara pengurusan masa orang-orang Jepun. Dan yang ketiga yaitu Javin, dia pun berusaha juga untuk mengikut konsep masa daripada negara Afrika Selatan. Dia pergi berkebun, dia pergi dating dengan perempuan kan. Jadi sebab itulah dia jatuh sakit. Baru kata Alex lagi, di sini kita teruskan lagi. Baru kata Alex di sini, "Walaupun dia terlantar atas katil, hari ini masih hari Jerman. Kita patut belajar bagaimana untuk jadi serius dan berusaha seperti putra Leon." Kata Felix, "Betul cakap Alex. Walaupun Leon tak dapat bangun, kita perlu hidupkan konsep Jerman hari ini. Gaya hidup putra Leon. Dengan cara ini dapatlah dia bersemadi dengan aman." Kata salah seorang putra tu. Lepas tu semua putra-putra pun mau keluar sudah. Baru kata si Alex, tunggu. Dia masih hidup lah." Lepas tu dicepatkan masa. Kita di sini tengok
Putra Leon nih sudah bangun. Baru tuh dia tengok ada pack ice di dahinya. Baru dia cakap lah, pack ice. Kata Alex, Putra Leon, awak dah bangun? Kata Leon, apa yang terjadi? Awak demam panas tadi, kata Alex. Oh, dah kurang, sambil memegang dahinya si Leon. Baru kata Alex lagi, saya bagi awak makan ubat. Nah, cuci muka. Nanti awak sihat lah. Nah, di sini kita tengok di sini dia pun tengok Dia pun tengok jam dan di situ ada dia tengok jam lah, dia tengok jam. Jam menunjukkan jam 3.16 petang di situ. Dia pun terkejut sudah. Apa? Dah lewat sangat nih. Kata Alex, hari ini cuti jadi kita tiada kelas. Bolehlah awak rehat secukupnya. Kata Leon, hari ini hari Jerman yang penting. Kalau saya tak ada, siapa yang akan tunjuk ajar mereka? Baru kata Alex, hehehe, awak tak perlulah risau. Hari ini awak tak perlu buat apa-apa. Kata Leon, kenapa pula? Mereka semua keluar ke? Mereka, kata Alex. Baru dia pun teringat kata-kata putra-putra lain, kata-kata si Carlos, si Albert, si Felix. Baru dia cakap di situ, dia cakap, ingat jangan beritahu Leon apapun yang kita buat hari ini. Baru si Alex ni pun panik sudah, macam mana mau jawab soalannya si Leon ni. Baru kata Leon ni, oke, saya paham sekarang. Baru tu dia keluar daripada biliknya. Baru tu kata Alex, Putra Leon, awak belum sihat lagi. Baring dan rehatlah. Oh, bukan keluar daripada bilik, keluar daripada biliknya. Dia pergi tukar baju. Oke, baru tu seterusnya. Lepas tu Alex lagi cakap, awak nak keluar Putra Leon? Kata Leon, ya. Saya nak bawa mereka balik. Kata Alex lagi, tunggu, bukan macam tu lah. Awak salah faham. Kata Carlos dengan kata Leon dengan marah. Dia cakap, macam geram dia kan. Dia cakap, saya tahu mereka tak serius pun nak belajar konsep masa negara lain. Saya seorang saja yang bersungguh-sungguh. Macam yang aku sudah cakap tadi kan. Baru tu tengok sini, dia cakap lagi, tapi saya tak sangka mereka seteruk ni. Keluar bersukaria sebab saya jatuh sakit. Saya sangat kecewa. Budak-budak tu, saya tak akan lepaskan mereka kalau saya jumpa nanti. Leon ni pun buka pintu sama keluar daripada biliknya. Baru tu ditahan oleh Alex. Baru kata Alex, Putra Leon, awak tak boleh pergi. Kata Leon, Alex, salah ke apa yang saya cakap? Kata Alex, tak, awak seorang yang serius dan berdedikasi, Putra Leon. Walaupun benda remeh, awak buat dengan bersungguh-sungguh. Tapi kelemahan awak ialah awak langsung tak pedulikan orang lain. Si Leon ni pun terus terkejut. Baru kata Alex lagi, bukan itu mbak, bukan, itu bukan maksud saya. Berdikari itu sikap yang bagus. Maksud saya ialah selain diri awak tak percayakan orang lain. Sebenarnya semua orang tahu awak paksa diri untuk sesuaikan diri dengan orang lain hingga jatuh sakit. Jadi mereka semua, kata Leon, maksud awak sikap saya terlalu melampau ke? Sebab itu semua orang tak mahu dekati saya. Kata Alex lagi, itu pun bukan maksud saya. Kata Leon, sudahlah saya faham. Sambil menepis si Alex ke tepi. Baru tu dia keluar daripada biliknya. Kata si Leon lagi, terima kasih sebab duduk sini dan jaga saya Alex. Baru tu si Alex ni pun tarik-tarik dia mau tarik bajunya si Leon dan cakap, tolonglah awak tak boleh keluar. Dia tahan lah maksudnya. Kata Alex, kata Leon, saya tahulah, saya tak akan ganggu mereka. Kata Alex, tapi kata Leon lagi, saya cuma nak ke dapur ambil segelas air sebab saya dahaga, lepaskanlah. Baru tu dia terkejut, mau pergi dapur? Baru kata Alex, dapur? Jangan. Kata Alex, masuk dalam bilik rehatlah. Kata Leon, kenapa nih sebenarnya kan? Baru tu terdengar suara daripada dapur yang berkata, hebatnya, kenapa bahagian tu tak siap lagi? Saya dah siap. So siapa tu? Rupa-rupanya putra-putra ni telah sedang menyiapkan makan malam. Baru tu si Alex dengan Leon ni pun mengintip lah kan, mengintip dari tepi jendela dari tepi dinding tu. Baru kata Leon, apa mereka buat tu? Kata Alex, jangan biarkan mereka nampak awak, sambil tarik tangannya. Baru tu kata Leon, apa hal ni? Kata Alex,
mereka rasa bersalah pada awak. Jadi semua orang membuat keputusan nak adakan jamuan untuk awak. Kata Alex lagi, kami nak buat kejutan. Jadi bila awak bangun nanti, awak akan gembira. Kata Leon, tak pelik ke? Saya demam, mereka sepatutnya jaga saya. Kenapa mereka nak buat jamuan pula? Kata Alex, itu rancangan awal pagi tadi. Nah, kalau di sini kita tengok lagi, dia imbas kembali lagi. Kita tengok sini Felix bawa dia punya selimut yang bertemakan laga lembu. Baru dia cakap, kalau berpeluh, demam akan kebah. Kata Shell, demam disebabkan oleh suhu badan tinggi, jadi kita sepatutnya turunkan suhu dia. Kata Shell. Baru kata Utsman, bukan, cara terpantas untuk baik ialah minum air istimewa saya nih. Kata Junta lagi, dia akan sembuh kalau letak daun bawang nih di lehernya. Baru kata Alex, jangan main-main lah. Apa kata biar saya yang jaga putra Leon, awak semua buat benda lain. Baru tu dalam hatinya si Alex ni pun cakap, kalau aku tak hentikan, putra Leon akan lebih sakit. Kata Albert, oh betul, jaga orang sakit ni sesiapa pun boleh buat. Kita patut buat benda yang lebih hebat untuk ceriakan Leon. Kata Shell, baik, kita adakan jamuan untuk dia. Kata Carlos, ya, parti raikan keamanan. Kata Felix, wah, parti selamat datang. Imbas kembali pun tamat. Jadi si Leon ni pun macam terima suatu hakikat. Dia cakap, hai, terima kasih Alex. Kata Alex, walaupun kadang-kala mereka agak melampau, mereka sebenarnya baik hati dan prihatin. Lepas ni di sini kita tengok Leon ni pun sudah tersenyum. Baru cakap, ya, mereka baik hati dan penyayang. Sementara itu di dapur masih lagi si Albert ni cakap, saya dah banyak kali cakap, awak lembab sangat lah. Si Leon dengan si Alex ni masih lagi memerhati dari jauh kan, masih mengintip lah orang. Baru tu kata Shell, masakan Prancis memang gunakan teknik memasak yang teliti. Kalau awak memaksa, macam mana saya nak hasilkan makanan sedap? Kalau awak nak makanan segera, suruh Carlos masakkan burger Amerika. Kata Carlos, burger? Baru kata Albert, hari ini hari Jerman, kita perlu hayati gaya hidup Leon setiap saat. Orang yang tidak tepati masa tidak boleh dipercayai. Kata Leon dalam hatinya sambil tengok dari jauh, tak sangka mereka begitu memahami aku dah salah faham. Baru kata Albert lagi, orang yang tidak boleh dipercayai itu dianggap jahat dan akan dihukum tembak di Jerman. Kata Shell, jangan mulakan konflik pribadi awak lah. Kata, lepas tu si Leon ni pun keluar daripada mengintip tu kan. Dia keluarlah, dia datanglah ke dapur. Baru dia cakap, Jerman tak begitu kejam lah. Nah, semua putra-putra ni pun terkejut. Ya, baru kata Alex, jomlah kita tolong. Betul dicepatkan masa lagi di sini. Kita tengok sini ada banner, banquet persahabatan antara bangsa, majlis santapan aluan Spanyol sekali lagi. Kalau kita tengok kan yang ke bab yang kedua kah, bab yang ketiga tu, orang buat jamuan untuk si Felix kan, untuk raikan kedatangannya ke Akademi Lagi Momos. Tapi putra-putra ni lupa sudah kehadirannya si Felix. Jadi sebab itu dia cakap majlis santapan aluan Spanyol sekali lagi. Pada sini kita tengok meraihkan persahabatan antara putra ke arah persefahaman bersama. Rasanya mungkin ini kata-kata si Carlos mungkin. Baru itu kita tengok di sini kata Alex, wah, hidangan istimewa dari seluruh dunia. Sekarang semua dah ada di sini. Kata Carlos, ya, demi keamanan dunia. Kata Shell, di hari penuh makna ini, mari kita buat ucap selamat. Semuanya pun cakap, putra-putra pun cakap, idea bagus. Baru itu semuanya macam mau minum kan. Baru itu kata Leon, tunggu. Baru kata Alex, kenapa nih? Awak tak suka makanan ni ke? Leon ni pun bangun daripada kursinya. Baru tu dia cakap, saya cuma nak cakap maafkan saya dah banyak menyusahkan semua orang. Saya harap kita akan terus saling membantu. Kata apa? Kata si Albert, selepas banyak salah faham dan berbaik semula, persahabatan ini akan lebih dihargai. Tak kiralah apa jua salah faham di masa akan datang, ingatlah saat ini demi keamanan dunia, kata Carlos. Semoga kita kekal aman. Mereka pun berparti.
dan sampailah berparti sampai larut malam. Jadi dicepatkan masa lagi, mereka pun sudah habis makan ataupun membuat perayaan berparti bersama-sama. Jadi di sini kita tengok Felix kata saya tak boleh makan lagi sampai dia punya perut buncit sudah. Kata Shell, biar detik berharga ini saya kena upload di Facebook. Betul-betul hantu media sosial si Shell nih. Baru kata Alex lagi, perut penuh lah, puas hati betul berdapat makan banyak, kata Alex. Baru tuh kata si Leon sambil mengemas piring-piring di atas meja tuh kan. Baru kata si Leon, saya patut luaskan kelompok kawan saya. Saya dah add awak jadi kawan, Shell. Baru kata Shell, ya kah? Jadi mulai sekarang kita kawan lah, maksudnya kawan dalam Facebook lah. Tapi kalau mau secara reality mereka memang berkawan kan. Tapi kalau dalam Facebook mereka belum kawan lagi. Tapi mau kawan lah soal sini, macam add friends kan kalau dalam Facebook. Nah, baru kata si Leon, iya nak tengok page Shell. Apa hobi dia? Baru dia tengok di sini. Apa yang dia tengok? Dia tengok yang dia berselfie dengan perempuan tuh. Baru tuh Leon nih pun macam nampak muka murung soalnya kan, murung soalnya. Baru kata Junta, apa yang Leon tengok tuh nampak fokus betul lah. Baru kata Shell, awak boleh ketagih Facebook, tahu tak? Dia sendiri pun ketagih Facebook, boleh dikatakan hantu Facebook soal dia tuh. Kan. Baru tuh si Alex pun intip-intip tengok apa yang si Leon tengok kan di telepon si Leon. Baru tuh si Alex pun terkejut. Baru cakap, putra Leon itu. Baru tuh marah sudah di sini si Leon. Baru cakap, tergama awak, saya nak. Tiba-tiba dia pun jatuh. Kenapa dia jatuh? Sebab dia tertidur. Kata si Felix di sini, apa yang dia coba nak cakap? Kata Shell, mungkin dia nak buat fanpage sendiri. Baru kata Junta sambil tengok jam, oh dah pukul 10. Kata Albert, patutlah dia tiba-tiba tidur. Di sini kita tengok gara-gara dia jatuh tuh sebab dia macam tidur lah, sudah ngam-ngam tepat jam 10 kan. Baru tuh Albert pun tengok teleponnya si Leon yang masih dipegang oleh si Leon tuh. Baru Albert pun terkejut. Baru tuh dia cakap, itu. Kata Junta, mungkin tadi dia nak cakap dia nak hapuskan kita semua. Kata Carlos, kita patut minta maaf dengan dia baik-baik besok. Kata Albert, awak ni Shell, awak share pula tuh. Kata Shell, kenapa? Kelakar lah. Jadi orang Semenanjung. Baru tuh kata Alex, bukankah ini post yang jadi viral semalam? Baru kata Felix, Leon tidur merata lagi, saya kena angkat dia masuk bilik ke nih. Dan itu adalah akhir daripada episode yang kedua. Bukan akhir, ada satu kata-kata di sini. Dia macam dalam kotak ini, kita tengok. Kata-kata terakhir lah. Malam ini semua orang terbayang-bayang perang dunia yang bakal tercetus. Marilah kita semua doakan keamanan dunia akan berlaku dengan cepat. Jadi itu adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Jadi kalau korang mau tengok dia punya nota, boleh tengok di sini, di sebelah sini. Oke? Dia ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 muka surat dan seperti biasa kalau untuk bab yang terakhir dia punya nota mungkin tidak dibaca sebab memakan waktu yang lama untuk baca dia. Jadi korang boleh tengok sendirilah kan. Lagipun bukan juga semuanya tengok kan. Tengok nota tuh ataupun baca nota tuh kan, lagipun tidak jelas pun sebenarnya. Tapi kalau korang mau baca, bacalah. Kalau tidak pun tidak apa. Jadi kalau menurut aku pribadi, kesimpulan daripada pemerhatianku aku baca nih, dia punya akhir adalah bad ending. So si Leon nih marah kan. Gara-gara si Shell nih pergi post di fanpage-nya dia gambarnya, selfie-nya bersama dengan Leon bersama dengan perempuan yang menampar si Leon tuh di episode yang di bab yang ke-7 yang sebelum video ini lah kan. Jadi itulah, habislah sudah. Jadi di sini kita akan tengok untuk episode yang ketiga.
Kita tengok dia punya sinopsis cerita di episode yang ketiga ini. Dan kita tengok di sini. Museum Sejarah dan Budaya Dunia dirompak dengan modus operandi profesional. Alexis dan putra lain turut terlibat mencari dalang yang utama. Pada masa yang sama, mereka berusaha memupuk kesedaran orang muda mengenai nilai sejarah dengan harapan golongan ini tidak kekok berkunjung ke museum. Mampukah putra-putra ini menyelesaikan misteri rompakan dengan kepakaran dan kebijaksanaan mereka di dalam ilmu sejarah? Mungkinkah museum menjadi tempat menarik bagi orang muda? Dan itu adalah sinopsisnya dalam episode yang ketiga ini. Dan untuk episode yang ketiga ini, dia punya tajuk adalah Putra Jejak Warisan. Dan topik yang kita akan bahaskan dalam komik yang ketiga ataupun episode yang ketiga ini adalah sejarah dan budaya. Jadi di sini kita akan belajar tentang sejarah-sejarah dan budaya-budaya lah di kebanyakan negara. Jadi itu adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe. Kita akan jumpa di next video dalam episode yang ketiga. Assalamualaikum. Bye-bye. Ciao.